Къе 2022 лагьай йисан 26 лагьай майдиз сифте ЕГЭ, яни гьукуматдин государственный экзамен кьиле физва. И юкъуз чи райондин физкультурада, спортда ва жегьилрин крарай отделди, хъсан адет хьанва, хъсан спортсменриз, районда школада кӀелзавай школьникриз, спортсменриз ихьтин наградаяр гун. Къе ихьтин процедура физва къе чи райондин культурадин дворецдин вилик. Буюр, спортсменар, гаф куьди. Чна къе сад лагьай йис я има тухузвайди, то что сбор активистов 2022 лагьай йисуз. За все эти 11 лет именно выпускникар школадин, чи райондин школайрин, чна хкянава вад кас, не только спортсмены, но и чеб и активны, в активной жизни района къалурнавайбур, волонтёрской деятельности чеб къалурнавайбур. Хъсандиз иштиракнавайбур райондин кӀвалахра, спортивный кӀвалахра, аялар къе чна тухузва наградаяр чи спорткомитетдин патай совместно с председателем Единой России Оруджев Оруджахъ галаз. И йисарда чаз тухванвай, куьмек ганвай и кӀвалахар тухуз кьиле авай руководстводиз райондин чухсагъул лугьуз кӀанзава. Исятда авай временно исполняющий обязанности главы района Лацис Сабидиновичахъ галаз, управление образования чӀехиди Гусейн Рабидиновичаз, чи детско-юношеский спортивный школайрин руководствойриз, чи тренерар гзаф зегьмет чӀугвазвай. Идалай кьулухъни, я Аллагь, чи аялриз еке агалкьунар хьурай. Чна гьадалди вири зегьмет чӀугвада, чна алахъда, чтоб чи район гьамиша кӀвенкӀвевал жедайвал. Исятда чаз гуз кӀанзава, тӀварар кьаз кӀанзава аялрин чна хкянавай, чна на сегодняшний день хкянава вад аял, гьар хуьряй чпиз гзаф ихьтин бажарагъ ава. Чаз гуз кӀанзава первая грамота, выпускник Ашагастал-Казмалярской школы, призёр первенства России, призёр многих турниров, вуч еке активист я волонтёрской деятельности. Хотим пожелать дальнейших успехов, вичиз исятда кӀелун рекье хъсан ЕГЭ-ни ахкъана. Фатахов Артём. Мубарак хьурай, хва, сагърай. Также выпускники Аламишинской и Эминхуьрской школы, вуч хъсан спортсмен я по вольной борьбе, призёр первенства России, призёр многих турниров, чемпион первенства Сулейман-Стальского района Бейбалаев Сулейман. Исятда чаз гуз кӀанзава выпускник Новомакинской средней общеобразовательной школы, чемпион России по восточным единоборствам, призёр чемпионатов многих турниров России, Республики Дагестан по панкратиону, по вольной борьбе. Хотим ему пожелать больших успехов, идалай виликни къуй, я Аллагь, гьадакай генани чӀехи результатар авай, дуьньядин вот гъалибчи хьурай. Ахмедов Эмир. Выпускник Ашагастальской средней общеобразовательной школы, сам футболист, волонтёр, еке кӀвалах тухузвайди гьа аялди, гзаф вичиз результатар авайди, что по вольной борьбе, что по лёгкой атлетике. Можно сказать, на сегодняшний день я хочу сказать спасибо его родителям за такое воспитание. Он на сегодняшний день является примером. Къуй, я Аллагь, гьа ихьтин аялар чна инал хкянавай хьтин, чаз гьамиша вине хьуй, чи райондихъ, чи халкьдихъ идалай кьулухъни кьил гьамиша цава жедайвал. Эфендиев Эфенди. Чан сагърай, чи райондихъ генани чӀехи агалкьунар хьурай. Заз чи партиядин патай мубаракиз кӀанзава жегьилриз, чпи участвовать авунвай призовой местаяр по вольной борьбе, чпихъ агалкьунар хьурай. Къе ЕГЭ-ни ава районда, гьана хъсандаказ кьезилдиз алатна хьизди, гьана удачно хьурай. Ахпа и спорт рекьяйни гзаф внимание гузва райондин патайни, спорткомитетдин патайни Чингиз Абдулмежидовича, гьадазни чухсагъул, рикӀелай алудзавач, аялриз внимание гузва.